repent o. Jesus dey come o. Make we repent o. Good morning, sir. Hello. Yes, sir. Yes, sir. Hey, morning. Where are you going? I'm going to church, sir. You are going to church? Yes, sir. With this body? Yes. Where your Bible? It's in my phone. Phone? Yes. Okay, the day when your phone go lost, your Bible don lost. Go and buy the real Bible. Okay. Go and buy the real Bible. Come o. That church wey you dey go, how many years? E don tey? Yes. E don tey? Yes, sir. Your pastor is ashawo pastor. And look the way wey you dress. Na this one you take enter church. Pastor go dey bless you. E no fit tell you say go home, go and change, go and change. Look at your yansh dey kill boy. You are a criminal. With this time, boy dey lust after you. Men dey lust after you. Do you know how many men you dey kill a day? You are a murderer. Ashawo. Prostitute. Na only ashawo dey dress like that. Please, sir. Please, I don't want to go to hellfire. You want to repent? Yes. Now? Yes. You will repent? Yes. Okay, kneel down. I pray for you. Sir. Talk and follow me. Yes, sir. Say, Jesus, I don't want to go to hell. I don't want to go to hell. See the way this man preached to this girl, and she gave her life to God instantly. This is radical soul winning. I'll copy this style. Come o. Yes. Happy Sunday. I wish you the same. Happy Sunday. You dey jog this early Sunday morning, you dey show your belle. What's wrong with it? You be ashawo wey dey find customer for Sunday morning. Madam, if you no repent, na fire go shave that bear wey dey your belle. See your hair. Your hair dey kill boys. You are a prostitute. You be ashawo. If you no repent, fire go shave that bear wey dey your belle. It's too early for this. I don't have time for this rubbish. You be ashawo. You are a prostitute. If you move. Babe. Are you okay? Babe, this man here. This man has been harassing me. You harass my woman. Eh? Hey, see. Come on, go down there. If you move, oh, thank God we have the gang leader here. My friend, see, you will make sure you provide all your gang members. And you will rot in jail. Oga, I'm not among them. Shut up! Oya, move him. I said, move him. Move.